Ioseph, filii David, noli timere accipere Mariam coniugem tuam. Quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto. Beatus vir qui timet Dominum, in mandatis eius cupit nimis. Ioseph, filii David, noli timere accipere Mariam coniugem tuam. Quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Potens in terra erit semen eius, generatio rectorum benedicetur. Ioseph, filii David, noli timere accipere Mariam coniugem tuam. Quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Gloria et divitiae in domo eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Ioseph, filii David, noli timere accipere Mariam coniugem tuam. Quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Exortum est in tenebris lumen rectis, misericors et miserator et iustus. Ioseph, filii David, noli timere, accipere Mariam coniugem tuam. Quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Iucundus homo qui miseretur et commodat, disponet res suas in iudicio, quia in aeternum non commovebitur. Ioseph, fili David, noli timere, accipere Mariam coniugem tuam. Quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. In memoria aeterna erit iustus, ab auditione mala timebit. Ioseph, fili David, noli timere, accipere Mariam coniugem tuam. Quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Paratum cor eius sperans in Domino, confirmatum est cor eius, non timebit, donec despiciat inimicor suus. Ioseph, fili David, noli timere, accipere Mariam coniugem tuam. Quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Distribuit, dedit pauperibus, iustitia eius manet in saeculum saeculi. Cornu eius exaltabitur in gloria. Ioseph, fili David, noli timere, accipere Mariam coniugem coniugem tuam. Quod enim in ea natum est, de Spiritu Sancto est. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ioseph, fili David, noli timere accipere Mariam coniugem tuam, quod enim in ea natum est, de Spiritu Sancto est.